Un peth sy'n aros yn y cofn benodol oedd 7 o gloch y bora a'r gwch i Iwerddon efo criw o blant o Geirwen yn mynd i ryw ganolfan gelfyddydol yn Nilyn. A'r bora hwnnw, am 5 munud wedi 7, cyhoeddwyd bod clwyd traed ar genna wedi cychwyn yn Geirwen ar Ynys Môn. A doedd y gwyddelod ddim yn gwybod be i wneud ohono ni, llond cwch o blant ac oedolion yn mynd yno efo'r clwyd mae'r ei traed o bosib. Ond gadael ni mewn ar unrhyw, a gatho ni ddwrnod bendigedig. Fy nod i wrth farddoni pan o'n i farodd Plant Cymru ac hyd heddiw, ydy gwneud i blant fod yn hyderus i ddweud i dweud fel maen nhw isio. A beth sy'n ddifyr am farddoniaeth ydy mewn ysgol. Does na ddim atab anghywir wrth farddoni, a bod nhw'n yn gweld hynny'n gyfle i fod yn driwydd yn nhw i hunan, a'u syniadau nhw i hunan, a gwneud hynny mewn ffordd positif iawn.